Onyx Management. Wabarakatuh. Kami dari Crimson Indonesia. Ini kami demo membawa Landry tipe Colossus 212 3W by M. Jadi satu box isinya 12 in 2. Untuk middle-nya 6 in 4 pasif dengan tweeternya. Tweeternya 3 in 2 biji. Untuk powernya kita menggunakan power kelas H dari Crimson, tipenya HC18.4 kelas H, dan subwoofernya ini 21 in 4 ohm kerjasama dengan Ponic Kediri. Untuk power subnya kita menggunakan tipe TD HCX 25000 Pro, dan DLMS kita menggunakan tipe CX 4.8 VIR. Sekian, mari kita dengarkan.